Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no tuaj mus xa hlau rau tom uas lawv Nab Meej peb tom no yom. Tuaj thaij thav maj xaj rau peb saib na. Roob hav kuj zoo nkauj kawg qhov no. Lub no zoo nkaus lawv tho no rau pog hauv su, lawv tho lub qhov, lawv tho lub no rau hauv tus dej Nab Meej lawm yom. Tus dej Nab Meej no mas cia li ntws rau hauv lub qab roob no los lawm xwb na. Tiag tiag mas ntws los hauv no los yom, los hauv no los lawm tab sis mas lawv muab thaiv li no. Thaiv li no ces lawv tseem ua tsis tau tiav na. Lawv ua tsis tau tiav, thaum twg lawv kaw, lawv kaw tus kem hauv loj loj hauv no yom, ces dej mam li puv na, dej mam puv tej roob tej hav no. Puv puag saum tej no li thiab ntag na kuv ntsia. Ces ntshe lawv yuav tso dej phwj rau puag tim no na, puag tim qhov kawg nkaus tiag yom. Lub kwj ha no kuj nqaim kawg kiag, zoo tau kawg nrhiav fab kawg thiab yom. Tau los muab tau no, los muab tau no thiab los yeej zoo thiab. Roob hav zoo nkauj kawg thiab, pob zeb pob tsuas. Lwm hnub lawv tau ces lawv tso ntses no ces tuaj txhom ntses. Ntxhab ntxhab no xwb mas ntshe xyov moo daig hauv ntshe xam xam xwb. Lwm hnub twg twg tuaj cuab ntses teb chaws Nab Meej peb no ces npaj riam hlais moo na, tsis tas nqis daws na, ntxhab heev os. Tsis zoo li peb cuab Nab Lws thiab Pas Taus Nab Meej ib yam. Tsis zoo li teb chaws ntawd na, teb chaws no ces moo daig ces rau riam hlais xwb, tseem nqis thiab ces kawg mus nrog zaj thiab ntses nyob hauv qab tus xwb. Teb chaws no ntxhab heev, tob heev lawm hnub. Puag saum no, kuv coj peb mus saib sab nrad, saib zoo li cas yom. Hnub no tuaj mus xa hlau, tseem tos ib tug yawm yij lawv qab tuaj tsis tau txog thiab yom. Sab nram no yog sab dej tawm na. Sab dej tawm. Lawv twb tso dej tawm lub qhov hauv yom, hla lub qab roob no rau hauv lawm. Puag nrad puag tid, tus dej Nab Meej no loj tiag tiag na. Cov tuaj tuaj yog hav zoov laij hav dej tom no ces tuaj poob dej sua ntawm no rau nrad yom. Vim yog hais tias muaj tus tswv teb chaws luag nyob hauv ces tsis ua zoo saib ces luag zog tau yus. Sab no pom pos huab, sab no pom tsis zoo, tsis tshua zoo nkauj sab no. Tus ntswg no dav kawg thiab. Tseem dav dua tus ntswg uas tus xav khwj dej Nab Lws thiab yom. Tus Nab Meej ib kuv kuj tsis tau pom, tus Nab Meej ob kuv mus thaum lawv tseem tsis tau ua tiav thiab ces paub tsis zoo thiab. Tab sis mas raws li uas kuv pom Nab Meej peb no ces tus ntswg no dav tshaj plaws li thiab na. Dav dua tus Nab Meej, dav dua tus Nab Lws yom. Roob hav zoo nkauj kawg thiab, mus qhov no ces mus rau nraum Looj Ceeb na. Ntxeev plaws no nraud ces dua ntais nraum Looj Ceeb lawm. Ces tab tom yuav los mus tsev, yuav los mus thauj pob zeb hlau rau puag tom Nyab Laj yom. Xa hlau tuaj rau Suav tom Nab Meej peb no ces ho rov qab los mus thauj pob zeb hlau tom Nyab Laj xa mus rau Tham Npoo thiab. Khwv kawg nkaus peb lub neej. Txom nyem ces khwv kawg nkaus no cov phooj ywg na. Roob hav zoo nkauj kawg nkaus. Tej no zoo nkaus lawv muab luaj hlawv tas li na tej no. Ces lwm hnub seb lawv muab kaw kom dej puv tso mam li rov qab tuaj saib dua ib lwm seb puas pom yom. Tej no lawv muab txo tag los mus, tej no muab txo los mus txhub tus xeem khaj no tag. Lub tso mam rov qab tuaj thaij dua ib zaug ntxiv no cov phooj ywg na. Tos lawv tau lawm tso na.